Benta gobierno abou no ta soluciona nada. Minister Minister di Integridad. Minister a tuma nota di e e onderzoek of e presentacion cu a recibi den Parlamento? Ayera mi ta den exterior, pero si mi a tuma nota cu e punto aki a bin den Conseho di Minister ayera pa wordo atendi y tambe lo wordo atendi tambe den Parlamento. Dus mi ta kere cu esaki mester ta conta pa nos tur, pa ami, pa mi coleganan minister y tambe pa cualkier ambtenaar. Si bo mal usa fondonan públiko, e ta bin ku konsekuensia pa bo. I mi ta kere ku loke ta loke ta tristu si i ta ta sali padilanti awor di kinan ta ku bo sa ora bo tin un funshon, vooral si bo ta un minister òf bo ta un minister plenipotensiario, bo mester ta un ehèmpel pa komunidat. Anto pa mi ta un lástima ku e tipo di aktonan aki a tuma lugar. Mi no kier husga ningun hende si, pero mi mester bisa ku awor di kinan ku e doshé a wòrdu entregá na OM, Esaki ta kuminsá ku e parti kaso di bo ta bai demanda di hustisia, dus bo tin ku kuminsá kana e parti legal i mi ta duna espasio pa esaki tambe wòrdu formalisá i kana e proseso debido. Meskos ku mi a mi a sobresayá durante ful e proseso akinanan di di e parlamentario señor Zievinger, mi a bisa tambe ku ami no ta esun pa bai husga su persona, dus bo ta innocent until proven guilty. I una bes ku bo wòrdu kondená, e ora einan ami por bisa bo sa kiko, bo a hasi algu ku ta ku ta kontra lei. Awor e kinanan nan ta sospechoso, i una bes ku esaki wòrdu formalisá i e proseso penal wòrdu kompletá i tin nan wòrdu husgá, e ora einan ami tambe lo por bisa bo sa kiko, E hendenan aki nanan e kastigu ku nan haya, nan meresé. Pero awor ki nanan, mi mester bisa si ku na na boso notisie òf durante na notisiero di Enfoke hopi biaha bo koleganan tanto Patrick Pascal ta bisa speak your words nice and sweet just in case you have to swallow them. Anto mi ta pensa ku Ora bo sali anto deklará algu, anto den e kaso aki ora e mandatario a retirá, anto el a duna un motibu, anto awe ta sali ta pa un otro motibu. Anto esaki pa mi, mi ta kere ku ku e saying aki, dus e dicho aki ta aplikabel pa kada un di nos i mi ta mi ta keda rekordá esaki i mi ta sigur ku pueblo tambe ta wak nos i ta mantené nos accountable pa nos aktonan i. Fondonan públiko ta fondonan ku ta bini di kada un di e siudadanonan pagadó di belasting. Nos tin un dere, nos tin un, komo bisa, un kompromiso pa atendé ku e fondonan aki den forma debido, den margen di lei, i mi ta kere komo mandatario esei ta loke nos mester hasi tambe. I si nos no hasi esaki, e ora einanan nos no ta, nos no tin ningun derecho pa di ta un mandatario of pa ta un gobernante y mi ta kere cu awe esaki ta cla y mi ta mi ta convenci cu e pasonan adecuado a wordo tuma y mi ta mi kier mi ta kier dis pa cada un di mi coleganan y un ambtenaar tambe wak esaki bon y si acaso un di nos mester haci esaki den pasado ya nos sa caba kico ta e consecuencianan cu ta bin pa cada un di nos tambe. Ya, e malversacion di fondo ta locual cu a sosode, cumpra meubels pa baby, VIP room pa famia, paga auto huur durante vakantie, paga hotel. Como minister di integridad, kico ta bo posicion awe? Manera mi a bisa na varios ocasion, ami tin un kompas moral. Nos ta trahando riba e legislacionnan pa loke ta trata ora bo tin integrity fails, manera nan ta bisa na ingles, Kon pa atendé ku esaki, dus nos ta introdusiendo richtlijnen, introdusiendo code of conducts pa minister i nos ta trahando tambe riba legislashonnan pa asina ki nan zòrg pa den futuro e tipo di aktonan aki no sosodé mas. I mi mester bisa bo ku mi mi kompas moral ta guia mi i mi sí ta un sí, mi nò ta un nò. Dus ami sa mi a mi a marka un liña ku si mi pasa e liña òf yega serka di dje mes pa hasi kosnan Ku no ta bon, e ora nan mi no tin ningun motibu pa dun mandatario. Mi a wòrdu eskohí pa ehersé un trabou i un di e temanan ku nos a kore, mi mi plataforma kore kampaña kuné tabata pa integridat i esei ta loke komunidat ta ekspèkt tambe i pa atendé ku esaki i nos lo sigui atendé ku esaki tambe i si akaso bo hasi algu ku no ta den margen di lei. Bo lo mester warda wordo manteni accountable y e ta conta pa ami, pa mi coleganan y pa tur otronan cu ta sirbidor di pueblo tambe, dus cu ta trahador publico tambe. Esaki no ta un kiebro di integridad pa Gabinete Wever-Croes dos, mirando cu e tabata hefmen durante periodo di boso gobernacion tambe? Mi ta kere cu mi a scucha tambe na con e ta wordo relata y pasobra cu den e caso di un parlamentario cu gobierno a wordo a wordo manda cas pa motibo di esaki, nos mester corda cu den e caso enanan OM a informa Minister President cu tin un caso di investigacion a cuminsa como contra e parlamentario y un parlamentario e no por wordo kita for di trabou pasobra un parlamentario wordo escogi door di pueblo pa ta enanan Y e unico manera cu e ta wordo ta si e mes no ke retira, ta fuli gobierno mester bay cas. Y esey ta loke a pasa y mi ta sinti cu e pasonan cu a wordo tuma den e caso aki contra un ambtenaar, pasobra ta un trahador di e minister e ta, e pasonan ta corecto y esaki mester ta un señal pa pa cualkier ambtenaar y pa cualkier gobernante tambe. Dus doesn't matter si bira un verdachte, e gobierno ta sigui existi normal. Mi ta kere awor ki nan loke nos a hasi ta nos a hasi lo korekto i e e e e pasonan a wòrdu tumá i awor ki nan e doshé a wòrdu entregá na OM i si mester yega na un kaso penal e lo mester atendé ku hustisia. Benta gobièrnu abou kini nos a solushoná, nos no a krea, nos no a stòp pa den futuro esaki mester no lo sosodé mas. Dus nos ta sigui traha pa introdusí e reglanan, e proseduranan i tambe e leinan Pa den futuro tipo di kosnan aki no mester sosodé. Esei ta nos responsabilidat komo mandatario. Oposishon ta sinti ku un situashon a pasa un bergonzoso durante e gabinete ku señor Arends forma parti di dje. Nan ta sinti ku e gobièrnu no tin motibu di eksistensia. Bo tin un reakshon riba nan? Bo sa, mi ta kere mi tin desde 21 di sèptèmber 2021 nos ta gobernando. I tur dia oposishon, si ta pa oposishon gobièrnu ta kai. Dus ami no ta komprendé mas kiko mas nan no kier, pero benta gobièrnu abou no ta solushoná nada. Bo tin ku zòrg pa traha riba e regla, proseduranan i evitá ku den futuro e tipo di aktonan aki mester sosodé òf no lo sosodé. I esei ta lo nos deber tin i nos responsabilidat komo gobernante ta. I mi sa ku oposishon lo tin e gana i e set pa goberná, pero nan tin ku wara. Elekshon lo bin bèk na 2025 i e ora enanan pueblo, si pueblo disidí ku nan mester bin bèk, pueblo lo eskohé esei. Pero awor aki nan nos tin un tarea pa hasi komo gobernante i ta trese prosperidat pa e komunidat i zòrg pa e tipo di aktonan aki no sosodé mas.